Фи махуэр фӏыуэ. Нобэ тӏэкӏу иджырей политик ислъамизмыр зыдынэсам сытепсэлъыхьынущ. Ислъамист гупхэр къэбгъэпцӏэныр хуабжьу тыншщ. Ар езыхэр Къурӏэнымрэ пегъэмберым и псалъэхэм къыхэкӏыу губзыгъэ хъуауэ псоми яхузэфӏэкӏыфыну, сыти пэлъэщыфыну я гугъэрэ пэт практикэм и дей ар ахуэдэӏым. Мыбы теухуауэ щапхъитӏ къэсхьынущ зыр Тыркум. Тӏури Тыркум щыщу. Тыркум щыӏэ этник тырку гупхэр щыӏэщ. Китаймрэ уйгурхэм я зэныкъуэкъум къыхэкӏыу. Дэ Китай къэралыгъуэр уйгур муслъымэнхэм тракъуз. Араси абы къыхэкӏыу Тыркум диаспорэ хъуауэ мин зытхух уйгур лъэпкъ ис. Ахэм нэхъыбэрэ Тыркум хасэ куэди яӏэщ, ахэм яухуа хасэхэр нэхъыбэрэ демокрасием тету, хэхыныгъэм тету сщӏэрэ. Муслъымэныгъэр я гум илъу, ауэ ар политикэу утыку ирамылъхьэу. Езыхэм я хасэхэр, я тхьэмадэхэр нэхъ цӏыхум и хьэкъ сщӏэрэ, цӏыхугъэ, демокрасие, хуитыныгъэ жаӏэу нобэм къэсахэт. Ауэ мыбдежым нэгъуэщӏ зыгуэр хъуа. Сирие къэралыгъуэм шэриатым тету ИГИЛ жаӏэ жыфӏэрэ, ИШИД жыфӏэрэ, ИСИС жыфӏэрэ. Къэралыгъуэр щыщаухуам Тыркум уйгур муслъымэнхэм щыщу, уйгур тыркхэм щыщу куэд псэути, мы дызыс къэралым и тхьэмадэр Эрдоган. Уйгур хасэхэм теуэри, ахэм къызэрежьэ лъандэрэ тхьэмадэу щытхэр тригъэкӏыжри, ислъамистхэр тригъува. Арати, нобэ къэсыху уйгур тыркхэр, муслъымэнхэр хуитыныгъэм, демокрасием, сщӏэрэ цӏыхугъэм, цивилизационым тету, оппозиту зы щытыкӏэ яӏэт Китайм епхауэ, ауэ хасэхэм я тхьэмадэхэр трагъэкӏыжу ислъамист гупэм ирата иужь гууз зыгуэр я щхьэ кърикӏуа. Арати, тепщэгъуэр ислъамистхэм иратри, мис дэ Сурием къэралыгъуэ яухуа, муслъымэн псори абы кӏуэмэ псапэс, джэнэт лъахэс ар, фэри фымуслъымэнси, фыислъамистси, абы фымыкӏуэ хъунукъым, ӏэщэ зырыз къафщтэи фыкӏуэ жаӏэри, ӏэщэи иратри, уйгур муслъымэн тыркхэм щыщу минипщӏ Сирие къэралыгъуэм ирагъэкӏуа гъунапкъэр ӏуахри. Мы цӏыху минипщӏым нэхъыбэр лӏа, я псэр ягъэкӏуэда. Аращи, абдей ӏэщэ зырыз иратри, къаутӏыпщри щӏалэгъуалэр Туркием мамырыгъэкӏэ псэу уйгурхэр къагъапцӏэри, нтӏэ ислъамистыр къэбгъэпцӏэныр тынш. Муслъымэныр къэбгъэпцӏэныр тыншкъым, ауэ ислъамистыр къэбгъэпцӏэныр тынш. Арати, дэ Урысейр ахуэдэ ӏэщэ зиӏэ гупыр идэн, Ираныр идэн. Кхъухьлъатэкӏэ, бомбэкӏэ псори зэтраукӏа, зыри къелаӏым. Уйгур тыркуу муслъымэн дыдэу минипщӏ хэкӏуэда. Ара ислъамизмым тет гупхэр къэбгъэпцӏэныр зауэм, зауэ утыкум кърепшэныр, кърешэныр мыхуэдэ тынш. Абы къыхэкӏыу зы щапхъи хэкурыс адыгэхэм ейуэ сэ езым си нэгу щӏэкӏауэ зы щапхъэ къэсхьын. Нтӏэ Сирием муслъымэн къэралыгъуэ яухуащ ИШИД, ИГИЛ жаӏэри хэкум щыщ адыгэхэм ди жагъуэ зэрыхъуси зы гуп абы къиха сытми абдей къалъыхъуэр. Арати, дохъу, дощӏ жаӏэу муслъымэн къэралыгъуэр зэтраукӏа, нэхъыбэр лӏа. Арати, мы адыгэ гупыр здэщыӏэ гъунапкъэм курдхэр псэути курдхэми ӏэщэ яӏэщ, сщӏэрэ, гуп яӏэщ, дзэ яӏэщ. Муслъымэн къэралыгъуэкӏэ зэджэр къикӏуэтым курдхэр ӏэщэкӏэ теуэри, адыгэхэм щыщ зауэм хэт щӏалэхэр яукӏа, я щхьэгъусэхэмрэ я бынхэр гъэру яубыда. Зы щапхъэ. Абы щыгъуэ дауэми е и щхьэгъусэм и унагъуэр, е щӏалэм и унагъуэр Тыркум къэкӏуати, ди хасэхэм сыт къэхъуар? Мыпхуэдэу-мыпхуэдэу ди нысэр и бынитху и гъусэу курдхэм гъэру яӏыгъщ. Мыхэр къедгъэлын хуей, тхузэфӏэкӏыфӏым мор-мыр жаӏэри. Абдеж сэ си нэгу щӏэкӏар мазэ-мазитху илъэс ныкъуэкӏэ а цӏыхубз тхьэмыщкӏэмрэ и бынхэр къридгъэлын щхьэкӏэ яужь дита. Зэм курдхэм депсэлъа, зэ курд политикхэм депсэлъа, зэ къэралыгъуэм депсэлъа, зы унагъуэ закъуэр къредгъэлын щхьэкӏэ. Икӏэм-икӏэжым ахъшэ паубыда нэрыбгэ къэс 1000 доллар зытхух сытми, дэ мыдэ адыгэм дэри политик парти диӏэщ, зэпыщӏэныгъэ диӏэщ курдхэмрэ. Курд политик партым и тхьэмадэхэм дылъэӏэсри дызэпсалъэри, зэпсэлъащ, сэ си нэгу щӏэкӏауэ зыгуэр. А унагъуэр кърагъэла. Нтӏэ уэ хэкум уис емынэм узэрыхуэрэ, Сирием сыт уи ӏуэху хэлъыр? Уэ уи щхьэр къыхэпхыу абы укъеха, уи щхьэгъусэм и гуэныхьыр сыт, уи сабий цӏыкӏухэм и лажьэр сыт? Ара исламистыр къэбгъэпцӏэныр хуабжьу тыншщ. Щхьэ жыпӏэм исламизмыр лъэпкъ гупсысэр идэкъым. Лъэпкъ гупсысэр зымыдэ гупсысэр пцӏыщ. Исламистхэм я дей уеплъмэ, муслъымэн псори зэкъуэшщ, псори зэхуэдэщ, зэрыӏыгъын хуейщ. Мыр и щхьэр текӏауэ жысӏэнщи, зы шыпсэщ. Пэжщ, Къурӏэным апхуэдэ итщ, ауэ практикэм и дей ар апхуэдэкъым. Дунейм щыпсэу лъэпкъхэм псэукӏэ яӏэщ, дуней еплъыкӏэ яӏэщ. Псалъэм папщӏэ, адыгэр нобэм къэсамэ, дунейм апхуэдиз лъэпкъ тета, Шумерти, Египти, морти, мырти. Нэхъыбэр дунейм тетыжкъым, лъэпкъыжь, цивилизацион яухуа лъэпкъыжьыр дунейм тетыжкъым, ауэ адыгэр дунейм тетщ. Мыбы къикӏыр дунейм езэгъыу, езы лъэпкъыр кърегъэлын зы еплъыкӏэ, зы щытыкӏэ, зы акъыл бгъэдэлъси ара. Уэ исламизмыр къапщтэмэ, лъэпкъым мыхуэдэ уи гупсысэхэр богъэпуд. Абы утекӏуауэ, апхуэдэхэм ухуэмыныкъуэу къыпщохъу, ауэ мис къагъапцӏэри уйгур муслъымэн тыркухэр хьэбэсабэу зэтраукӏам хуэдэу дэ ди щӏалэгъуалэри Сирием и пшахъуэм хэкӏуэда зыбопщ. Аращи, лъэпкъ гупсысэ зимыӏэ, езы и лъэпкъым и гупсысэр къимыщтэ дэтхэнэ идеологиери икӏэм-икӏэжым пцӏыщ. Ара, фи махуэр фӏыуэ.